tongkha hwnwi. Puno sun paya. Naithok naithok. Aswk mankha. Iko muya, iko muya manma jaga ang bathagwi tongkha ta. Tabuk khe phaisidi. Chaki. Mama, mama, wngkha, wngkha, tasla, tasla. Ta, iko subdi, abo subdi. Abo subdi. Subdi, subdi. Bo khe birthday boy ni nana. Maton ni hinkhe bora dang khamo. Hakulu bai wahan songwi tongo. O bo nokhla pharmaswk no. Pani puri, pani puri. Tabuk kisa serai tongkha hinwi. Kisa serai tongkha hinwi nai. Hwnkhe muya bo chana muchung tongkha. Hwnkhe muya phainai tini. Ang thuna muchung ma hing tongkha do, lengmani bai bagwi, yang masi, yang masi ni bagwi. Haiphano Supriya bo muya phainani bagwi bono ready khairikha. Kaka ni kamchwlwi, kaka yango phai sindo tonmani bini kamchwlwi borok. Hwnkhe ang tolao kha ni. Hwnkhe tabuk kha ang kan ganai. Kamchwlwi thampui warna, thampui wairangna bagwi. Chakri bo thangkha tok. Moi, ang selak khaka. Ang selak khaka. Tamni bagwi? Selak di kan, selak khaka. Ih, puno sun paya. Age, ja. Ripi ri puno. Iko nala puno sun paya. Gada. Thane. Thane. Hai na, nana ni wak. Naithok naithok. Thu thu, khana ngana, di boy ni. Chikon chikon. Ang, ya, ang sakre. Lor bo hojagri wa wak khok pai di. Hojagri tong kho, hojagri di. Phaisini wak tori phale dina. 15 August ba dan la. Nin birthday buphuru? 15 August. Hwnkhe nwng swngno tamo charnai se Supriya? Cake charna? Da ko. Da ko, nasingwi tongo na. Oi, ki koi tong de nwng? Omo hai hacham rok kanani simi lengjago ang. Omo. Yakung rwbaio. Uma obo ramani chaliya ta. Ko purana hari khujak. Bisi thuka. Poisa puro thik no tongma belasa. Nang dada. Ehe. Hwnkhe sora paijak tongo. Sora bai muya chana hinse muya phaina phailaio. Sora bai muya thoksugo. Bwswk man nongno phunukgani do. Bol thumjak hwnkhe nwng tamo twlang yang tongsa. Somoi kwrwi. Hwnkhe kaisa rungwi kwlang di. Twi bwswng kaisa twi lengkha tabuk watwi wama bagwi. O twi tong bwla tabuk. Twi kwbang no. Rom khe to kaisa kusule manai. Muya bisi kwrwi mwkhra chajak mangphu, mwkhra phaijak tei yango. Hinkhe kisa ma guri kha, guriwi kolom twi sra srang sukha. Mankha mota moti nongno phunukgana. O aswk mankha. Iko muya, iko muya manma jaga ang bathagwi tongkha ta. Hinkhe tabuk khe phaisidi. O mwkhra chajak iko iko, yong chajak. O kaham no. Hinkhe iko ma hai chikon chikon bo phainai. Bosok mano. Iko bo bo. Obo yong chajak. Mwkhra chajak ta. Hinkhe yang tai duita tongo. Obo kaisa mwkhra chajak iko. Chikon tete pasajak ya rok bo tongo. Haphang phali obo. Kisa kotor kotor sai phainai ta. Hinkhe iko obo khe wandal, wandal hinkhe chwng bolongo no khugwi twi phaikha, belai kotor kotor hiligo hinkhe ba iko aswk wngkha wandal, hinkhe yango khe wathwi, wathwi hinkhe begun tukha wngnai. Wathwi khugana tabuk. Tam chaki? Mama, mama, wngkha, wngkha, tasla, tasla, koni, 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 wngkha, wngkha, wngkha. Aswk mankha wathwi khugana. Ai, muya phailai lenglai suka pura. 2ta baji, 2ta baji kha. Hwnkhe ang khe mai se tabuk chanai tei sabji tongwi tabuk se rok pai jero bwla. Hwnkhe yango mai chalai tongo nokno phunukgani. Mai chalai tongo. Muya bwtwi phunukgadi, muya bai sora. Wow, thoye thok tong suka. Obo khe amui. Kangrong, jinga khe. Sukhe khe mai chai tongo. Amo mai cha ang hwnkha hwnkhe, tei se tongwi mai chanai. Tabuk se tei tukui pai rw bwla. Kisa rest khaigwna ta. Borok khe swkang tuku paikha. Ang khe muya bo khukha hinkhe ba lengkha ta. Abono rest khai tongo mai chana bagwi, tei songwi mai chanai. Aya, bokhorok bo sukha tini haino bolongo ang pakri se sorjak liya hinkhe ba bolongo thangmani. Bokhorok ma sukha ta. Abse Supriya le muya sora se chai, tam chai, tam chai hwnkhe no? Banta. Banta ya, khundrupui. Muya khundrupui rijak bwla. Asbo khundrupui se chaya pho. Ani a kisa mui tongmani aboni chajakha. Hwnkhe tabuk khe ang mai chasinai muya bai sora, onek din ni pore chana muchungmani. Hwnkhe ang tabuk sariko hwnkhe birthday o phaijak, kaka bwsani birthday, genji red bai blue colour ni chumjak, boni birthday, boni birthday o bo bwswk khusi naidi. Birthday boy, khusi wngjak. Ekha dara asidi. Do, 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 iko subdi, abo subdi. Abo subdi. Subdi, subdi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Nini mano chardi do. Nini mano chardi. Happy birthday to you. Happy to you da. Janglu. Ya. Samni birthday o phai? Diamond. Oh. Hwnkhe nwng cake da thokjaka? Nini birthday bo boro saka de? 15 August. 15 August o? Nini birthday khainani bwsa? Bini bo birthday khaikhe cake rok chalaigena. Bo khe birthday boy ni nana. Hinkhe nini busukni birthday bahai ma tongkha koto? Kaham wngkha ta tongthoka. Tongthoka na? Yang bato song phaijak, nana buri bo, dai bo, mato bo, mato ni hinkhe bora dang khamu, o busuk, busuk kwlaio mato ni khe birthday boy. Bye bye. Ang phone khe bole. Cake rok chalaigena. Hwnkhe Supriya khe kwna hai balloon twi himani abono subui tongo. Supriya, birthday ni cake da thoka? Ang bo ani phuru ten painai. Haja? Hwnkhe, chwng mairok chai phaikha. Mai chabaikha hinkhe no rokoma hinkha ta. Birthday boy hinkhe belai khusi wngjak tini, tabuk chwrairok birthday khainani hinkhe tongthokjak baio. Je birthday boy ni bumung hinkhe Rajbir, bo tini 4 years wngkha ta, 4 years complete wngkha. Bo, chwng thusinai jotono no hor kaham. Tata, 15 August manlaiya birthday o. Oh, 15 August bini birthday o manlaiya pho. Hwnkhe twma bar wngkha, bar se pokhowa. Hwnkhe tabuk khe ang khakulu bai wahan songwi tongo. Aini ama babu borok ano mane khakulu rohormani, hwnkhe khakulu no ang uansukha wahan bai chanai hinwi, hwnkhe iko wahan painai, wahan bai khakulu songwi tongo. Musmung khe emne khe to. Kiyari chakti. Ba, ama satha se pharka po. O bo nokhla pharma swngno. Tao thas wngkha ta poriskar. Jinga torwi tongkha. O jinga bo hala kaisa, kaisa khe thaio. Obo kaisa chana khe chai mankha. O obo khe kwrak narwknai. Ang miski rwi bahai da. Kaisa bwlai kwkhrang kwkhrang wng tongkha. Aphuru khe haino bwlai kwchak hai se wng tong sio kormo hai. Saka de. Nini bwkhanai rajaknai bo nosto wngjak. Are phone ta romde. Bini bwkhanai rokwi tongmaikha. Bwkhanai rana bagwi ang se nogo bono bwkhanai raya diba. Trimmer de abo nosto wngjak. Hwnkhe order rima rwkha. Order rimani sokpaiya kho. Agartala sokpaiya kha. Agartala to sokpaikha, but o para sokpaiya kho ta. Abo sokpaikhe bono bwkhanai rai mansinai, bwkhanai bo logwi tongkha. Bwkhanai lokha hwnkhe no bini o kaisa sapui chamani abo wngo. Bwkhanai bo rajakya, yasku bo rajakya, hwnkhe se ta bebo sitra o. Yasku kolok kolok, bwkhanai kolok kolok wngkhe borok kom da sitra. Ama khe samung pailaijakya, bo khe nokhla rok pharo, shirt rok pharo, ang khe selama hai wng tongkha. Niji samung khai khe, niji samung ma khai dikhe bole ang khai phuru khe laja, ang bo khai, jana khai phuru hwnkha khe bathakna muchungya samung paiya sa amtwino ang bo. Khaiya khe khaiya eko haino tongo, hwnkhe khaiya hwnkhe painai bathakna muchungo ta, jotono khlaina muchungo amtwi hai, hwnkhe bo bo amtwino, eko bo nokhla rok phatika bwla. Hwnkhe sat saka bo bo oko, mane sitra jagwi tongni kha ta, hwnkhe abo pharkha ta. O tiles phaimani ek sopta ni bara wngwi tongkha, 10 din rok se kai tongkha na, tei bwswk wng tongkha na, tei phailiya. Alka jaga samung pho tamo pho hwnkhe ba, ang khe o chini cement mistri rok bondo sini kisa tiles rok phano rina sino hinwi tongmani ta, nabse. Tabuk khe eko tin jona mistri no kwrwi. O tiles rwbai khe se dorja thepanani ba. Hwnkhe bo tabuk khe tinta mistri no phaiya. Phaiphuru khe naila duita, dui jona no phailai rwnano. A cement mistri bo phaiyano. Cement mistri ni bo somoi tongano. O tiles mistri ni bo somoi tongano. Aphuru khe. Hwnkhe tabuk khe kebo kwrwi. Hwnkhe jephuru ang Agartala rogo thangtinai, ayang rogo para rogo thangtinai, aphuru khe mistri rok tongtinai. Samung rok ani mote khe kwlangya ang twi wnai. Amtwi tei ang tabuk nogo tong tongo aphuru khe borok se somoi kwrwi phaiya. O phuklo. Hwnkhe ang tabuk khe teisa tal ni amung siri tongo, tamni hwnmale tal duita eklog tumani bwla. Hwnkhe kaisa khe to swkango chakha, hwnkhe tei kaisa hwnkhe tabuk khlai tongo ta nosto wng thanai se hinwi nai. Hwnkhe Supriya bo phaijak, hwnkhe Supriya tini sindor thuna pho taisa. Miya thuliya ta. O swkango thukha, hwnkhe tini taisa thuna pho. Gas bo tola se tikhlaina sio ang. Saka hwnkhe osubida wngnai hinwi. Talni. Ang thok rwjagano. Pani puri, pani puri.